Onıñ içün Gasprinskiy öyle bir yapa edi ki, Tercimannı bütün türk dünyası oquy edi, kimse küç, küçlük duymaz ediler. O demek harflerini de keliştirgen, tilini de keliştirgen. Bir vaqıt, meselâ, çibiş yazğan soñ, çibiş sözüni bir vaqıt bir özüni qaldırmay. Çibiş nedir? Belli degil. O qoya virgül, yanında yaza çipçe ve devam ete. Yani böyle sözler rastkele, onıñ sinonimlerini qoya. Onıñ içün onı Azerbaycanğa barsañ, azerbaycanca oquysıñ, añlaysıñ. Özbekistanğa, Orta Asiyada, aynı Volga boyunda. Bir añlaşılmağan söz yoq. Şay etip o dağıttı. O vaqıtte mülkün edi olmaq orta türk tili. Şans bar edi. Bu reformalar olmasaydı, böyle şekilde qaldırılsaydı ve 1905, 1907 seneniñ revolütsiyasın faydalanğan adamlar Gasprinskiy kibi faydalansa ediler, o vaqıtte orta türk tili olmaq bir şey degil edi ve bugün de bizler qaytarma oynap yürecek edik. Yazı ve sızıda ve oqumada. Niçün? Çünki bütün özbek potentsialı, bütün azerbaycan potentsialı, Qazahstan potentsialı, türkmen potentsialı, türk potentsialı epimizge olacaq edi. Terminologiya meselesinde, işlengen söz meselesinde ve til ösme meselesinde problema böyle olacaq edi. Amma şimdi nasıl olacaq? Şimdi, meselâ, özbekçeden bir termin alasıñ, tatarca degil, tatarcadan alasıñ, türkçe degil, türkçeden alasıñ, azerce degil, azerce alasıñ, başqa türlü. Problema. Bugünde, bilesizmi, Türkiyede, meselâ, bir çoq fenlerini inglizce keçeler. Türkçe keçamaylar. Türkçe keçmege iqtidar yoq, küç yoq, til küçü yoq. Meselâ, bu soñki devirdeki fizikalarnı keçemaylar, olar inglizce keçeler, universitetlerde öyle fenlerni inglizce keçeler. Amma türkçe keçseyler bari, nasıl keçecekler? Yetiştiramay, til ilimin artından çapıp olamay. Lunahotun, Lunahod çıqtı da, Sovet SSR-niñ Lunahotun, İnglizcege qaç kere çevirecek ediler, çevirip olamadılar. Kelişmey, tilge kirmey. Ne dey, bir mikrop kire qan içine, o qan onı qabul etmey. Soñra lunahod dep qaldırdılar. Yani tehnika ilerley, o tehnika ilerlegen vaqıtte tilni de artından alıp kete. Meselâ, lunahod dedimi SSR, onı kimse deñiştirip olamay. Şayda qala bütün dünyağa. Başqa bir tehnika açıldımı? Mına bugün de, meselâ, million, atta siyasiy sözler bar, impiçment, meselâ. Yapıñ onı rusça. Siz başlacaqsız o sözni yapmaq içün cümle tizme. A, til öyle qabul etmey. Til ekvivalent tapmaq kerek. Ekvivalent yoq. Demek, olarnıñ siyasiy sisteması ilerley, o ilerilegeninen tilni de ilerilete ve mecbur ete özünden aldırma. Kimden ziyade ilerley, ondan ziyade. Yarın o birisi kün çinlerden alacaqmız sözler. Olarnıñ tehnologiyası ne qadar ilerilese, mecbur olacaqmız o, o terminlerni qullanma ve alma. Bugün de aytalar, qırımtatarca neçün ösüp olamay, neçün canlanıp olamay, neçün böyle şekilge keldi, neçün yaşatıp olamaymız bunı? Adamlar belli ki, bu til yaşatma öz başına olmaq mümkün. Eger de, meselâ, bugün de inglizce oquylar adamlar nede, fakultetlerde, ya, ingliz tilini ögrenmek içün fakultetke kireler, ingliz, romano-german fakultetlerine, andan çıqqan vaqıtte bülbül kibi sayraylar inglizce. Olar onı zenaat etip ala, onı tüşüne, nauşniknen de ögrene, kitapnen de ögrene, ocanen de ögrene, kütüphanelerden de faydalana, ögrenmek içün oğraşa. A bizim millet belli qırımtatarcanı mülkün başqaca ögrenmey. Öz başına. Ne nauşnik kerek, ne oca kerek, ne kütüphane kerek, ne bir şey kerek. Cemaat deyler. Olân laf eteyik tatarca, deyler episi, bir-birini sıqıştıralar, boğuşalar, laf etiñ evde tatarca, laf etiñ, coymañız tiliñizni. Olân men aytam amma, nasıl coymacam? Nasıl laf eteceñ? Nasıl babañ añlatacaq saña 1001 türlü şeylerni, özü bilmese? Doğrumı? Hamurın basqanda, aqız, hamurın basqanda, anda 1001 türlü ingrediyentler bar. O ingrediyentlerniñ adları tatarca tapıp olamaysıñ. Taraxotnı aytamay, Makdonosnı aytamay, bilmem daa bir şeylerni aytamay, nasıl etecek, hamur basacaq, bilmem takos pite pişirecek. Aytacam, o episi onı, o episini oqup ögrenmek kerek ve onı qullanmaq kerek ve eñ esas içiñde bir iman olmaq kerek. Men qırımtatarca bilmesem, men demek medeniyetsiz, anormal bir insanım. Şay, er kes bile, medeniyetli milletler er vaqıt öyle tüşüne. Özüñ tiliñ bilmeseñ, sen medeniyetli adam mümkün degil sayılmaq. Ne demek, özüniñ tilini bilmey, özü medeniyetli adam. Yoq olân, öyle olmay. Bu medeniyetsizlik. Bunı biz isbat etmek kerek talebelerge, cemaatqa, milletke. Er kes da, az buçuq olsa da, mına sizler keldiñiz da, vaqıt coyıp keldiñiz, az buçuq olsa da, tekaran diñleyik, baqayıq da ne, million adam kelmey, biñlernen adam kelmey, olarğa kerekmey. Amma televideniyadan bağırışalar, tilimizni coymayıq, saqlayıq, ögreneyik. Öz başına. Tak, tercimandan devam etemiz. Soñra Gasprinskiy aqqında men çoq ayttım, daa bir sözçik qoşayım. Gasprinskiy bir özü degil edi olân o zamanda. Mına Gasprinskiy çıqtı meydanğa, aman da başladı dünya yayrama. Yoq. O kibi adamlar, Asan Nuri olardan birisi. Parijde oqudı, Gasprinskiyden qart Asan Nuri. Meselâ, Gasprinskiy doğdı 1851-de, Asan Nuri, men yañılmasam, 1847-de doğdı. Yani Gasprinskiyden yaşlıca adamlar. Bu adam oqumışlı, Türkiyede universitetlerde em de pek küçlü bir siyasetçi olaraq Qırımğa qayta. Gasprinskiy onnen aqıl tanışa. Bunı Asan Sabri Ayvazov yaza, onıñ biografiyasını. Bu da oğa ögrete. Ve onıñ etrafında da bir sıra adamlar, olar bir gruppa olıp yüreler. Aqıl tanışalar, yazışalar, fikir tanışalar. Yani gruppa. O gruppadan soñ çıqa, o gruppa içinden Gasprinskiy çıqa. Soñra biz Çelebi Çihannı aytamız. O qaydan çıqtı? Eger de Türkiyede, İstanbulda qırımtatar talebe cemiyeti olmasaydı, o talebe cemiyeti içinde yüzlernen cemiyet azaları olmasaydı, men sayam eki yüzden ziyade adamnı, Çünki olar, Asan Sabri Ayvazov geminen kelgende İstanbulğa, orkestronen çıqa ekenler qarşılama, bunı kene de Ayvazov yaza. O olmasaydı, bu cemiyet ve bu cemiyet aqıllı bir iş alıp barmasaydı, Noman Çelebicihan qaydan çıqacaq edi? Cafer Seydametler öz başına qaydan çıqacan Çelebicihan, Çelebicihan dey, Ablâkim İlmiler, Abibulla Odabaşlar, başqaları qaydan çıqacaq? Olar çıqa böyle bir partiyalardan, toplumlardan. Bu toplum bir-birini sıqıştıra, bir-birine sıqıştırıp, vazife berip yaşaylar. Mına Qırımtatar talebe cemiyeti registratsiya oluna 1908 senesi. 1908 senesi yanvarda İstanbulda registratsiya eteler özüniñ Toplum olaraq resmiy toplumnı registratsiya eteler, o registratsiya nomerleri de bar, özü de bar, kopiyaları. Dört-beş vazife bereler o toplum bir-birine. Ablâkim İlmiyge bereler vazife tarihnen oğraşmağa. Cafer Seydamet ala siyasetni. Abibulla Odabaşlar ala edebiyatnı ve ilâhre. Neticede ne ola? Nasıl? Evet. Neticede ne ola? 1909 senesi Gülbün Hanan çıqa. Alim Giraynıñ. Neçün çıqa? Çünki Ablâkim İlmiy aldı vazife. Qırımtatarlarnıñ tarihını ögrenmek, tarihiy kitaplarını yañıdan neşir etmek, kommentariy bermek ve bu tarihiy kitaplarnı Qırımğa ketirmek ve milletni tarih añını canlandırmaq vazife ala. O kitapnı yaza, neşir ete ve ketire. Alim Giray, Gülguni Hanan, bugün de biz pek bilgen Kemal oca onı soñ rusça çevirdi, çıqardı o kitapnı tarihnen bağlı. Cafer Seydamet ala siyasetni. Birinci kitabı ne? Frantsiyada çıqa. Çar saltanatınıñ qamçısı. Gosudarstvo knuta ili Politika knuta. Neçün kerek? O, on.